lagi dengan saya Lilia Woman, dan hari ini rencananya saya mau membuat coklat crackle. Jadi coklat crackle itu bahan utamanya adalah rice bubble. Biasanya ini saya untuk sarapan, tapi hari ini mau dibuat cemilan. Pertama yang akan saya lakukan, ini ada 250 gram kopa. Kita panaskan aja di sini di wajan ya, atau di apalah ya kalian, bisa 250. Untuk bahan utamanya saya akan pakai rice bubble. Kita buka dulu, saya baru beli ini. Jadi 4 cup atau nih 4 cup ini ya. Rice bubble-nya kita masukkan ke sini, kalian bisa lihat. Dua, tiga, empat. Nah, setelah itu saya ini punya coconut kering ya. Di sini kalian harus masukkan juga 1 cup. Kalau tadi ininya 4, kalau ini 1 cup aja. 1 cup parutan kelapa kalau di kita namanya ya. Nah ini 1 cup ya. Saya masukkan juga ke sini, dan 1 cup gula halus. Ini di sini saya ada gula halusnya. Ini kecil aja apinya ya. Gula halusnya 1 cup. Nanti saya akan tulis di bawah ini bahan-bahannya. Ini ada cocoa powder, saya akan kasih 3 sendok makan. Ini kalau kita membuat ini pasti anak-anak suka sekali ya. Saya ini rencananya buat karena besok saya mau main ke teman saya yang punya anak kecil. Kita campur semua yang di sini. Ini kopanya sedang dilelehkan. Nah, ini bahan-bahannya sedang kita aduk sampai tercampur. Nah ini kopanya sudah mencair, saya akan matikan dan kita dingin. Kita masukkan ke sini dan nanti aduk-aduk ya. Jadi harus diaduk-aduk sampai merata. Jangan sampai tersisa. Tuh. Dan saya siapkan ini yang kecil-kecil. Jadi saya akan, ini sudah merata ya. Tuh. Saya akan kasih masuk ke sini. Seperti ini. Terus aja one by one ke sini. Satu by satu. Kita ke sini sampai selesai. Jadi besarnya mau sebesar apa? Mau lebih cantik dari saya silahkan.
Ini untuk saya seperti membuat Jepang, hanya bedanya ini dimasukin ke sini seperti ini. Jadinya seperti ini. Jadilah seperti ini. Siap untuk